le corps. J'aime le son du corps, le soir, au fond des bois. Soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille, et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que deux fois, seul, dans l'ombre à minuit demeurait, j'ai souri de l'entendre, plus souvent pleurer, car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, roc de la Frasona, cirque du mar barré, cascade qui tombait des neiges entraînées, source, gave, ruisseau, torrent des Pyrénées, mont gelé fleuri, trône des deux saisons, dont le front est de glace et le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre des airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, cette voix d'airain fait retentir la nuit. À ces chants cadencieux autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher, et la cascade unie dans une chute immense son éternelle plainte au chant de la romance. Âme des chevaliers, revenez-vous encore, est-ce vous qui parliez avec la voix du corps? Roncevaux dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée. Tous les proies étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir. Prends-toi, criait la mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux des torrents. Il rugit comme un tigre et dit, si je me rends africain, ce sera lorsque les Pyrénées, sur l'onde avec leur corps, l'auront entraîné. Prends-toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts un grand rocher roula. Il bondit. Il roula jusqu'au fond de l'abîme, et de ses pas, dans l'onde, il vint briser la cime. Merci, cria Roland, tu m'as fait un chemin. Et jusqu'au pied des monts, le roulant d'une main, sur le roc affermi comme un géant s'élance, et, prêt à fuir, l'armée à ce seul pas balance. Tranquille cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne et se parlaient entre eux. À l'horizon déjà, par leurs eaux signalées, de Luz et d'Argelès se montraient les vallées. L'armée applaudissait. De lutte du troubadour s'accordait pour chanter les saules de l'Adour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère. Soldats, en riant, parlaient à la bergère. Roland gardait les mots. Tout se passait sans effroi, assis nonchalamment sur un noir pâle froid, qui marchait revêtu de hausses violettes. Turpin disait, tenant les saintes amulettes, sire, on voit dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche, il ne faut tenter Dieu. Par Monsieur Saint-Denis, certes, ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs de flammes. Deux éclairs ont reluit,
puis deux autres encore. Ici, l'on entendit le son lointain du corps. L'empereur, étonné, se jetant en arrière, suspend du destrier la marche aventurière. « Entendez-vous » dit-il. « Oui, ce sont des pasteurs, rappelant les troupeaux épars sur les hauteurs, » répondit l'archevêque. « Vous la voix étouffée du nain vert obérant qui parle avec sa fée. » Mais l'empereur poursuit. Mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison, et, tandis qu'il y songe, le corps éclate et meurt. Renaît sa prolonge. Malheur, c'est mon aveu. Malheur, car si Roland appelle à son secours, ça doit être en mourant. Arrière, chevalier, repassons la montagne. Tremble encore sous nos pieds, sol trompeur de l'Espagne. Sur le plus haut des monts s'arrêtent les chevaux. L'écume les blanchit. Sous leurs pieds, ronceaux, des fumorants du jour à peine se colorent. À l'horizon lointain fuit l'étendard du mort. Turpin, n'as-tu rien vu dans le fond du torrent? J'y vois deux chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous deux sont écrasés sous une roche noire. Plus fort, dans sa main, il lève un corps d'ivoire. Son âme en s'exhalant nous appela deux fois. Dieu, que le son du corps est triste au fond des bois.